Jadi jika air pada ruang bilas atau ruang cuci ini masuk ke ruang pengering, jadi menggenang juga di sini. Halo, assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi di channel Agus Cahaya. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi mengenai servis mesin cuci. Teman-teman, sering terjadi pada mesin cuci kita, atau mungkin teman-teman sedang mengalami. Jadi air ketika kita mencuci itu masuk ke ruang pengering, masuk ke sini ya. Jadi menggenang juga di sini. Jadi ketika kita mau mengeringkan itu terkendala karena ada airnya, atau posisi airnya juga masuk ke sini. Sedangkan pada kondisi normal hal itu tidak terjadi. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan servis atau solusi dari masalah tersebut. Tapi sebelumnya, bagi teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa dukung channel ini dengan cara klik tombol like, subscribe, share, dan jangan lupa untuk tekan tombol lonceng notifikasi agar teman-teman senantiasa mendapatkan update informasi dari channel Agus Cahaya selanjutnya. Oke teman-teman, kita langsung saja. Masalah tersebut, jadi jika air pada ruang bilas atau ruang cuci ini masuk ke ruang pengering, itu sangat mengganggu sekali ya tentunya. Nah, ternyata masalahnya itu hanya sepele teman-teman, hanya ada di sini. Jadi di sini ini merupakan otomatis. Jadi ketika kita tombol drain kita buka, kita putar, maka ini akan menariknya dan kendor seperti ini contohnya ya. Ini drain ya, jadi kuras, artinya kita menguras air yang ada di ruang cuci atau ruang bilas. Jika seperti ini maka air akan mengalir, dan seharusnya tidak ada satupun air yang masuk ke sini. Jadi ketika ini kita putar seperti ini, posisi normal ya, ketika kita putar seperti ini airnya akan terbuang atau terkuras. Oke. Nah, jadi ini naik turun ya. Jadi jika terjadi masalah seperti itu, teman-teman jangan khawatir, kita buka saja ini, kita buka saja ya. Jadi di dalam ini merupakan saluran pembuangan air semuanya teman-teman. Yang ini dari saluran pembuangan dari tabung cuci atau tabung bilas, kemudian yang ini saluran pembuangan dari pengering, tabung pengering. Oke, kita buka di sini. Jadi di sini ada karet ya, karet klep. Nah, karet klep ini yang biasanya mungkin rusak atau bisa jadi kotor. Jika sudah kita bersihkan namun masih juga terjadi air masuk ke ruang pengering, tabung pengering, maka sebaiknya ini kita ganti ya teman-teman. Setelah kita ganti, umumnya dia sampai ini teman-teman. Jadi belinya itu ini, karet ini beserta ini, ada yang di dalam, biasanya seperti itu. Tapi kalau memang tidak ada, hanya ada karetnya saja, itu tidak masalah, ini bisa dicopot. Caranya gampang, dengan
membuka ini bagian ini teman-teman. Bagian ini kita buka dulu, kita tarik, kemudian pednya kita cabut, baru kita lepas karetnya ini, kemudian kita ganti dengan yang baru. Setelah itu kita tutup kembali seperti ini. Seperti ini. Mudah-mudahan permasalahan teman-teman bisa selesai dan teratasi ya. Mungkin itu dulu teman-teman video kita kali ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekali lagi jangan lupa untuk bantu dukung channel ini dengan cara klik tombol like dan subscribe, dan jangan lupa di share ke teman-teman agar teman-teman yang lain juga mengetahui informasi ini. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.